Chief guest, my brother, Madiŋ Acol Aliɛɛr, patron of the day, Engineer Chol Garang Rieu, Honorable Tor Majöŋ Guɛc, ye Tor Anai, Sultan Ayuɛn, Chairperson de Pathuyith globally, Samuel Machar Ayuɛn, Chairperson de Youth de Pathuyith Juba, Maulana Nyaŋ Atit, Chairperson Bor Usas Kuɔl Tin Luɛth, Chairperson de Nimule, Jɔŋ Malɛr Jɔk. Outgoing leadership ku incoming leadership. Jɔl a chairperson, acting chairperson de Nimule Pathuyith community. Kɔc cï cɔɔl ëkööl kedhie, kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke Pathuyith, senior youth kedhie, na ye të wäär yen akuëë ye advisor, ken ke ŋaar senior youth, yen akuëë Maliɛt advisor diɛ. Ku na wäär ca jäl bäny ke jäl lɔ kɔc dït yiic, cï bɛ tɔ̈ youth yic. So we senior youth, ku we youth koor, ku mïth, ku diäär, ku mɛ̈t cï we cak ke muɔ̈ɔ̈th, rin ke Pathuyith, ku rin ke Agɔɔk. Ɣɛn acï bï jam arëët. Kɔc tɔ̈ ke diktor aa jam, kɔc tɔ̈ ke engineers aa jam, kɔc tɔ̈ ke cï education kueen aa jam. Raan ëbɛ̈n ë jam, raan nɔŋ këden nyiic cï kueen. Ke kakë kedhie, alë ba lueel ëlä, we incoming leadership, ku outgoing leadership, we nɔŋ ŋɛk ke thiinde thïn. Löm kë bï dik ke yï, ku nyaai kë cï bï dik ke yï. Kënë alë ba lueel aya. Acan na kuany ke cök kedhie, ke piny adït. Na ba jam de gɔl, ke kë tueŋ ba lueel, ë mäth de bɛ̈nydiɛ̈ Victoria Gai Kok, wäär tueŋ, nïn wäär ke rou ë ca lɛ̈k en, na dek yen, anɔŋ kër Pathuyith de mïth ke Agɔɔk, cïn ɛn cɔɔl, ɛn abï lɔ Juba. Aca Agɔɔk bï jäl thiëc, aca Agɔɔk tɔ̈ Pathuyith, go luel ka tɔ̈ Pathuyith, yen ka nɔŋ yï Kuɔl Manyaŋ, kɔc juëc kɔ̈k. Go luel ke paan Ariɛr lɔɔr, wala tɔ̈ wën keek. So, amath wek arëët. Alueel we Pathuyith, we math keek arëët, ku akuma de Jonglei, ke we kɔc Mathiaŋ atɔ̈ kenë week. Raan de rou, ee Honorable Jɔŋ Aliɛɛr, Jɔŋ Aliɛɛr Bol, chairperson de RRC. Ee suppose bï tɔ̈ kenë wɔk en ëköölë. Ke naŋ commitment wäär go luel, lɔ luel mäthdiɛ̈ ka. Man Honorable Jɔŋ Aliɛɛr amath week, ku aluel ɛn tɔ̈ wan week. Ee mɛnhduɔn. Ka ba ke luel akäŋ ke rou yïn MC. Anɔŋ ka yuk ke taap awu. kerou. Ku ka ka kɔɔr ke cɔk piny, bïk diäk. Number one, ke time cï gɔ̈ɔ̈r invitation yic. Thaa cï gɔ̈ɔ̈r invitation yic, lazim bï kɔc aa bɛ̈n. Yen ka ben jam, ka ben kɔc aa lëu. Kënë we organizers, ku IEC kɔ̈k, bï röt jäl bɛ bɛ̈i nhial section yic wala Pathuyith kööldä, yak time, yak manage apiɛth. Ɣɛn ë go bɛ̈n wën thaa 12 bɛ̈n tɔ̈. Man ë kë cï kɔc gääu ëköölë, acie kër kɔc dït kuɔ, kɔc dït kuɔ adac bɛ̈n acä lë bä ke gɔ̈k. Kɔc cï jäl acä ke gäk. Ee tök ënë, kë rou ee protocol. Protocol, ku dhoŋ protocol yic, bäk dhoŋ kɔ̈u kïn MC, ku dhoŋ kɔ̈u manasiba ke diäk yiic. Ku ye köölë, kë tɛ̈ ka lëu bï lueel aa MC, bä rik cä yöŋ rɛ̈ɛ̈r. Man yïn MC, alɔ protocol aa looi kööldä, ku kɔɔr bä community bï gɔl jamde. Ku cï community, bäny ke communities ku association ku cï jam. Ke Sultan, ke Sultan, man en muk rithima de akuma. Yen ke ye guur, ke ka ke community bɛ̈n, ke jäl bɛ̈n ke cök. Yen ke guur. Kënë aye lueel ënë, ku la wek Pathuyith anɔŋ ka juëc wek kɔc piɔ̈ɔ̈c. Lakin kënë piɔ̈ɔ̈c ke bï lööm kɔ̈k kɔ̈k. Thaa kënë wek ke jiël kuɔn. So protocol apiɛth ya tääu tëde. Kë diäk, guest of honor, acie këdiɛ̈ ëköölë ban lueel. Yen ke ya last person ë jam akër. Na nɔŋ ka bï ke caal aguc kanitha, nɔŋ kɔc lɔ kanitha, ŋiɛc raan cie lɔ kanitha yic ëwën. Ke ka ye lueel ala ben abun, yen bï këde guur, alueel na nɔŋ ka ciɛɛl ke, ke ka kɔn ke caal. Ciɛɛl ke, ciɛɛl ke, ciɛɛl ke. Ku jɔl abun bï, ku jël wëët, ku jël thiëëk, ku lɔ kɔc biic. Kënë acie maany, ana de kë wël ba summary de jam ba ya lɔk looi. Lakin ëkööldä, anɔŋ de cï raan lueel topic, ku alëu bï raan looi summary ciëën akër, alëu bï lɔ ku looi, bï lɔ ku ŋic wɛ̈ɛ̈r bɛ̈ɛ̈r. Ku le guests cï ke invited, le bï ke lɔ riɔ̈ɔ̈k piɔ̈ɔ̈th. Ɛn mɛnh baai, na cɔl raan lɔ lueel ke cïn mushkila, lakin ënɔŋ guest of honor, lɔ ku ba cɔɔl ëkööldä në jamduɔ̈n yic. Ke ka piɛth ba jɔ thiik ku jël jäl. Acie Macar Ayuɛn, Macar da nyiɛɛi piɛth, ë jam piɛth, acïn wɛ̈ɛ̈r lëu bï kuɔc lueel. Lakin alëu bï lueel lë wek Pathuyith, aa kɔc jal lɔ bɛ̈i ciëën, bï naŋ wël lueel ke kënë aliu. Manë ka kë diäk apiɛth ba ke tääu tëden. Piɛth bï ke gär piny ku bï ke tääu tëden. Ɛn lec Akutnhom de Agɔɔk, ŋɛɛr Akuën Biöör wäär tɔ̈ nhial. Acie ya jam arëët, yen ë tɛ̈ɛ̈u kɛn guest of honor of today function. But the experience, run ke 10, yen ke kɔɔr kɔc, yen ke kɔɔr Akuëi, kën IEC, ba bï dhil lɛ kɔc bɛ̈n nhial ëkööl. Man yïn Akuëi, yïn Akuën Biöör, alɛɛc nɔŋ yïn. Guest of honor, ee nïn ka ye expected, na de kë yen kɔc miɔɔc wëu. Ya, lueel ka wëu ke dhil bɛ̈i. Lakin, Wɔ kɔc tɔ̈ akuma yic, acïn wëu tɔ̈ kenë wɔɔk. Kë lëu ba yiɛ̈n week, ee idea, ku idea awär wëu. Ee idea bï we röt mai, awär wëu. Ku idea aba lueel, yïn Akuën Biöör, ë nïn tueŋ ɣɔn, yïn acuk cɔɔl bɛ̈n ë leadership. Go lueel ɛn tɔ̈ thukul, ku luɔi ye looi raan, bï raan rɔt gam ëbɛ̈n, bï looi piɛth piɔ̈nde ëbɛ̈n, ku cïn këthiin. Ben raan a jam wa miäk, ku lueel ɛn ee kën dɔm piɛth. Wɛ̈tdun ee yic Nhialic. Ee yic Nhialic. Man wäär cïn jäl thök, gɔkë jäl cɔɔl, ku bär ku cuk jäl lueel piɛth. Ee yïn kïn cï wëu acä ke mac piɛth. Kuën ke këdun kuën. Man we leaders ke section ëbɛ̈n, ee task, ee challenge në week. Ee challenge. Because na ba wɛ̈t bï lueel, ke ka dhil lueel kë nɔŋ experience, ke kë ca lueel, ke kë ca looi. Ka na jam ke kɛn looi, ka yïn jam. So yïn Akuën Biöör, example nɔŋ yïn. Ku bäny ë kë lɔ kë cil ëmääth, kë cil anɔŋ darjat, cït man löŋ, kɔc nyic löŋ. Löŋ acït man meth, kën ka nyin lueel löŋ abï amended. Anɔŋ gɔl ke taar, ku ler bï yek piny, ku ler bï bɛ muɔl, bï bɛ rëër, ku ber muɔl, ku ber cath. Yen ke cök leadership. Leadership aba thɔ̈ŋ thukul. Thukul ku lɔɔr thukul yic, kënë yen subject dït. Subject ke primary. Gɔl thok nursery, ku cuk lɔ primary, ku ber lɔ secondary, ku ber lɔ jama. Awaci, yen ke cök leadership, aye kueet, bäny aye kueet. Kuɛ̈r bäny, ayïn luui wën bäny thɛɛr wäär, ku alë ba nyuɔ̈th week, ke wek kɔc kɔ̈k tɔ̈ thapic. Raan bɛ̈n ke bɛ̈ny, ee ya raan yic kan luui akuma wäär tɔ̈ tueŋ yic. Yïn cï lëu ba lɔ bɛ̈n from nowhere. Aliu, ee yic Nhialic ke lɛ̈k wek. Akut cï Kiir Mayardit, cï raan jany nyin wën. Cï raan lɔ bɛ̈n miäk ɣëël yic, ku lueel ɛn ke nyic luɔi piɛth, ɣɛn ke bï lɔ thïn Kiir Mayardit, ee lueth. Ë raanden lui ke ye, raanden ye taap awäköl ku wakɔ̈u, ku raan mac baai piɛth ye lɛ̈k wɛ̈r baai. Lɔ bɛ̈n, cï raan bï lɔ bɛ̈n të röŋ akɔ̈n tëdende. Mutakɛt, akuëi, ë lëu bï naŋ recommendation. Lëu bï naŋ recommendation nɔŋ yïn ë yuɛ̈n bɛ̈n luic. Lakin kë thiin cï rɔt wuɔ̈c nhial, ë dï ca kuur ë ca cɔɔl. Kuur cï bɛ̈ny tɔ̈, kuur kuɔɔt. Ee suppose bï yen jam thiin koor. Kuur bär. Yen ke yan cɔl yïn kuur, apiɛth ba yï thok geer. Can na alɔ yuɛ̈n le thueet, le bɛ̈ny de thueet, ka lueel ke kuur ka lui piny. Piɛth ba wɛ̈tdu ba lueel kɔc nhïïm ënë bï piŋ. Yïn raan luɔi, cï raan wäär yï luɔi, ee yï Nhialic ke luɛɛl, cï raan wäär yï luɔi. Lakin në tëë, luɔi ë tëë, anɔŋ raan yï baai tëë bï kënë looi ëköölë, ku bï raan bï bɛ bɛ̈n miäk kööl. Anɔŋ kë cï agɔ̈k cï dhil tɔ̈u ba looi miäk kööl. Ee kënë apiɛth en ku anhiaar ɛn yïn ba yï thok geer, cän yïn, yïn mɛnh thoŋ nhiaar ba lɔ tueŋ, ku nyiɛɛn londu. Rin kë baai aa kɔc support. Manë, anɔŋ raan cï jam wën ku lueel, ke cïn raan ëbɛ̈n ëtök, raan ëbɛ̈n kɔc, ee yï Nhialic. Cïn raan lëu bɛ̈n ëtök, cïn raan nɔŋ dï cïn tek thïn. Bɛ̈ndiɛ̈ atɔ̈u wec cïn thïn wedhie, cïn raan dï cïn tɔ̈ thïn. Ee prayers, prayers kuɔn, kek aa cɔk bɔ̈ ba ya wudhii Jonglei. Lakin acie nyiɛɛi käŋ arëët, ku acie ca gät arëët awär week. Lakin aca dhil thɔ̈ɔ̈ŋ ë wepiɔ̈ɔ̈th, ana dek raan cɔl Mayɔm cï wɔ luɔi apiɛth, abï wɔ lɔ̈ŋ ë këden ye kɔɔr bï aa ye. Wäär tak ɛn leadership yic. Advisor diɛ̈, ë rɔt lueel ë nhië, but kar ba jäl bï lueel, bär pan Africa. Ë raanë, ee yï Nhialic, ë raan ɣɔɔr piɔ̈u, cïn raan thöŋ kën yen, ka thuiith en. But alëu bï ɣɔ̈k ke yï manë, abat duɔ̈r aa ke tem we röt piny, lakin na lä, ken ka dɔc wel. Dɔc wel yï, ku lueel mɛnhkɛi, kë yïn tɔŋ ke dït bï yï riɛɛr alɛ, yen aa jäl jäl ku jɔl döŋ ëtök. Kë ca lɔ cieŋ wudë paanduun. Yen ke kuany ë cä kuany abac. Man yïn pan Africa, yïn ca leec, ku wɔ tɔ̈, wɔ ŋoot wɔ lɔ tueŋ. Wɔ de yïn, yïn ca leec. Ajïn Kuɔl Gai, alɛɛc, ëya, tɔ̈ kën ɛn, wa ca lɔ Pathuyith. Ë luui arëët, yen ke cɔɔk Jɔŋ Thɔn Ariŋ, alɛɛc arëët, yen ke cɔɔk Majöŋ Kur Kueer, Majöŋ Kur Nhial, yen ke cɔɔk Duɔ̈ŋ Nyandɛɛr, ku kɔc wïïk kɔ̈k. Yïn Ayuɛn, yïn cie lɔ tueŋ abac, ke cïn advisor. Ku acï töŋ lueel, yïn Agɔɔk yïn ke bï advisor diɛ̈ ëbɛ̈n. Ke ke luel. Agɔɔk ë cä advisor du ëbɛ̈n, nɔŋ kɔc yï ke, acï bï töŋ lueel miäk, ku lueel baai ca leec ëbɛ̈n, lakin nɔŋ kɔc yï ke nyuɔɔth, acan, acïn ka ye ke yiɛ̈n kɔc community, aya lɛɛc ke gäm kɔc. So them, ba naŋ advisor, ku dukë kuany ke wäär yic ku. Advisor ye kuany raan nyic miäk wäär aköl, ka wäär aköl cï röt looi. So kënë ajɔu yïn, bï tɔ̈ kën yïn. Dap ajɔu yïn ëya, ke kɔc dït ŋic ëbɛ̈n kedhie gɔl thok, Senator Mabior Leek, Jɔŋ Ariŋ, Nur Kuur, raan cɔl Deŋ Kon Guut, liu kën bɛ̈n ëköölë, ku jɔl Ayol Akɔ̈u, ku Mabior Ruaar, ku Ayïn Cuer, ku jɔl a late Thukul Ayɔm Deŋ, ku jɔl a Kuëndït, Akuën Deŋ Akuei, man piööc ɛn. Kɔc dït kedhie, kɔc dït Pathuyith, cïn raan nɔŋ mushkila kënë ɛn. Cï Samuel Macar Ayuɛn. Ke wäär kedhie, anhiaar ɛn. Second term wäär, kek aake bï ya. Ee yï Nhialic ke ye lueel. Ku second term wäär, yen ka nɔŋ yic kënë. Man ɛn jam ayïn, na ca lɔ leadership cï manë, Kïn thany rɔt kɔŋ wën. Thany rɔt kɔŋ wën. Ënɔɔn raan cie lueel ku luaar, ëna adë ke respect bï withdraw nɔŋ kɔŋ wën, kënë ë cie yic. Ëlë bä lueel ëlä, cak respect duɔ̈n, cak tɔ̈ nɔŋ kɔŋ wën, yïn ka bï wël ë tueŋ. Ku ka lɛ̈k wek ke yï Nhialic cïn raan lëu bï bɛ̈n, abï lɔ thïn akuma yic, kïn man kɔŋ wën. Ëlëu kën. Take note of that. Lëu bä lɛ̈k wek. Yen ke cökde, anɔŋ raan cɔl Guäär Macɔt. Ë wïl luel wïl piɛth arëët. Aluel bɛ̈ny, bɛ̈ny tɔ̈ kɔc nïïm, aye riëëu. Ayen Nhialic pipe de pïïr, aye yen ë. Ku ke tëë bɛ̈n, nɔŋ kë Rakuën Biöör, nɔŋ kë Nyaŋ Atit, ku ŋa bɛ̈n, ku atɔ̈ thar nɔŋ bɛ̈ny. Ë thar tɔ̈ nɔŋ bɛ̈ny. Na cï bɛ̈ny yïn ŋiɛc woi apiɛth, ke ka kɛ̈i pipe du akɛ̈i kɔ̈u. Akɛ̈i pipe du akɛ̈i kɔ̈u. Ku jɔl a lueel yöŋ naka. Alɔ yöö alä, ka lɔ yöö anadë, ke kë dhil anɔ̈ tɔ̈. Ani jam lä, yak bäny kuɔn tɔ̈ wenhïïm, yak riëëu, gɔl thok elders, agut cï Macar Ayuɛn, agut cï bäny kuɔn gɔl Nyaŋ Atit, abï lɔ guɔ̈r bäny ke section. Ku salatin kuɔn, yak riëëu. Yen ka be raan miäk köl, ka be nen aŋen. Kë bä lueel we bäny ke section, Maulana Nyaŋ ë jam në, ë dhil frustrated somewhere, ë jam with emotion. Dhil naŋ të cïn ë frustrated somewhere, but an mutakid cïn ë nyiɛɛi piɛth cïn ë jam de kënë. So we kɔc guëër, cïn dhil, cïn ë jam Maulana Nyaŋ kënë, ë frustrated somewhere. Lakin kë bä lɛ̈k wek, kë we bäny ke section, matkë wecin, yïn Col, yïn Col Gäräŋ Rou, engineer, yïn ke döŋ man yïn ë senior bäny section yic. Ku senior, yen ke dhël ke ye nyuɔ̈th. Yen ke dhël ke ye nyuɔ̈th bï kɔc cieŋ yïde. Ku lɔ ta yen bai thöny Pathuyith yic. Raan cɔl Manyaŋ Makuënde, ee yï Nhialic kë luɛɛl, acïn bɛ̈ny tɔ̈ ënɔm, raan dï. A right man in a right position. Ee yï ye lueel. Raan ë cɔl Ajaŋ Yuɛl, wäär cï duɔ̈ɔ̈r bï mɔ̈ɔ̈r kaamic. Ee raan ë tök, ee raan jam piɛth, ee yï Nhialic ke luɛɛl. Wo ke mac baai wo diäk. Man en jam lä, bɛ̈ny baai dït diäk tabou, na cï a kuany yïn ë bɛ̈ny section yïn Ayuɛn, dun ë jam ɛn ba Agɔɔk ba bɛ̈ɛ̈r ërou. Ɛn ka bï a liberator Agɔɔk, ba bï bɛ̈ɛ̈i bei macakalati. Kïn kë we Pathuyith. Yï luui agenda cï Pathuyith ke bɛ̈i. Na lueel kënë aloi, kïn luɔi wën Maulana Nyaŋ. Kë cï baai lɔ̈k duɔ̈ɔ̈r kɛ̈ɛ̈k maath, ai käŋ ke rou yïn Maulana Nyaŋ. Ee delegation. Yïn bɛ̈ny, ku yïn bɛ̈ny section, ku yï delegation looi. Kë yï raan dhil mer apiɛth, raan bï wɛ̈t Pathuyith bï lɔ support, idea de Pathuyith bï lɔ support, nɔŋ yen amär Pathuyith looi. Dun ë kuany raan bï naŋ kë le rɛɛc le lueel Pathuyith. Ke kënë alɛ̈k yïn Ayuɛn, yïn raan jadid. Ku kënë ke cï jam duɔ̈r bɛ̈ɛ̈i, daai dïït. Delegation, ba raan delegate, të kulon tak en ë bäny yic. Na cï bɛ̈ny cï raan delegate, ku bï ku jam amaric, ke kan yï bɛ̈nyde, ku luɛl ë raan ë dun ber cɔk bä miäk köl, ya raan de pei bɛ kuany yï nɔŋ en të le rin thïn. Acan idea ë bï community kuany, ë bï community kony, aye bï riɔ̈k. So yïn Muɔl Anyaŋ, mat cin wën ë bäny ke section. Ku ë bäny ke section riëëu ke Muɔl Anyaŋ. Ee bɛ̈nyduɔn ë kuany rɛɛc ke piɛth, ke kuany ë tɔ̈u nhïïm ë thaar, ku cï bï thaar de thök. Ku kɔc atɔ̈, kɔc bäny riɔ̈ɔ̈k atɔ̈. Ee yï Nhialic anɔŋ mïth ke cak kuany ɣɔn, mïth ke nyiɛc ka piɛth ke piööc ku bï la tueŋ. Acï kɔ̈k ke nɔm ënë lɔk acie bɛ̈n, ka loi Pathuyith ke yï. Kueth ee kën ë luel, Pathuyith cïn yic thiɛth, but ë athiɛth löm. Aye luel amɛnh ke nyic käŋ, aca luel amɛnh ke nyic käŋ, ku le bɛ̈ny le piŋ apiɛth. Ke ka cuth nɔm en, ëmɛn acuth nɔm en, ke ka kuc liec. Ku yɔn cït kë ŋic yen Ayuɛn, alui, duɔ̈kï lueel cï lui. Anɔŋ kë thiin tɔ̈ thïn. Alui. So, matkï we yiic, we wɛ̈tkë, kööl bä yen kënë bɛ̈ny, aye cï bɔ̈ tök, kënë bɔ̈ nɔŋ kɔ̈k ë bï yen, ɣɔn Ajiëŋ, ɣɔn taŋ en Ajiëŋ. Agut thɔn cä jäl tɔ̈ ënë ka tɔ̈, ka cä jäl. Ai, raan cɔl Makuën Pancol tï, ee supporter dï, raan dï. Nyaŋ Aluɛl, Nyaŋ Aluɛl Yolo. Ee raan dï. Wäär en Pathuyith en kɔc guai wiëric. Awɔk aye looi ɣɔn Nyaŋ. Nyaŋ ee kɔc akɔ̈u. Ma wäär cï thiɛth dït, ku Nyaŋ ŋɛɛt wei, ku miit Makuën Pancol wei. Manë, wäär can bäny kan piny, na jäl a kɔc cie man wɔ dhut thɛɛrda. So, we wɛ̈t ke dhuɔ̈k ke të thɛɛrduɔ̈n wäär, ke we Pathuyith, ye we ke supported. Ɛn, ka ca yak lueel cï kɛn cï bï thök, but ɛn cï thiɔ̈k ba thök. Ë can ë kööl yek ënë, ku aluel ya honorable manu ɛn politician. Politician na cï kursi cï ca cï kɔc jäl thïn kedhie, ken ka yen media bɛ̈i. Ë take away. Ku lɔ baai nɔŋ ŋic bï lɔ daai yen alɔ kɔ̈u. So, wek kɔc cï jäl, Pathuyith ë këduɔ̈n, cï raan nɔŋ nɔm en. Raan nɔŋ nɔm en aliu, Pathuyith ë kë raan ye luɔi. Wɛ̈ɛ̈r ba lɛ̈k we, yïn Ayuɛn, can wäär yen acɔɔl ba yï lɛ̈k yen bäny mac thïn. Bɛ̈ny acie tak ëtök. Bɛ̈ny, ë kɔc ë ke kuany ke thië adhil anyin ka gɔɔk bɛ̈n. Cïn agɔŋ liu ë bäny yiic. Lakin kë ba jal looi, na yï decision ku yï ke looi, kïn ya maar cɔɔl ba ideas ba ke collected. Agut cï bï naŋ resolution, yïn ke jal lui thïn. Ë kakë, kek aa yïn ke tiam. But atak idea ku lɔ tueŋ wën yen. Kek idea alɔ yen jam. So, kë lɛ̈k yïn, yï mat, ku yï kër ba yï luɔi. Kënë alë ba lɛ̈k yïn. Kë wëi Pathuyith, Ɣɛn mit piɔ̈u, na ye raan ye taak, kööl kë looi panden, ke rɔt yök ëna dek yïn, yïn ee raan nhiɛɛr kɔ̈kkuɔn. Man ë jam ë week, we nhiaar keek, ku we nhiaar ɛn. We nhiaar keek, ku we nhiaar ɛn. That is spirit, kɔɔr muɔ̈t tueŋ. Kë ba thɔ̈n week, cakë unity ë baai cakë tɔ̈ piɛth. Pathuyith ariëu, kɔc dït kuɔk kedhie, bï bɛ lɔ bɛ̈n wɔɔk. Cïn kë lëu bï lɔ kuɔc looi. Kë ba looi muɔl an ë nyaŋ, bäny ke section aŋic keek kedhie, gɔl thok röt thii agut kɔŋ ŋuɛ̈n. Cɔl keek, bäny ke kɔc dït, ke bäny ke kɔc dït, bäny ke section kɔc dït, ku bäny ke röt thii, cɔl ke. Ku lɛ̈k ke wulä, Pathuyith tɔ̈ Juba koor, kɔɔr bï kɔc aa luui tök. Ku cɔl thany ke resolution. Na nɔŋ kë looi Agɔɔk, ku nɔŋ kë looi Aliap, ku cï bɛ̈n maktab yic ka kɔn looi, acï ke riɛk ë nhïïm kööl tök. Ë kënë cï Mabiöör Ruaar cï jany nyin nhial. Ɣɛn ee tɔ̈ wën ë telephone ken kedhie ke kɔŋ ŋuɛ̈n, agut cï röt thiin. Na nɔŋ kë bɔ̈ section yic, kɛn kɔn thiic apiɛth. Mayɔm nɔŋ kë looi Ajiëŋ, nɔŋ kë looi Patöök, Aliap. Na cï jal lueel ka cïn kë looi, ke kënë ajël yomda jël fix. Ku jël looi ëköölë, Pathuyith bɛ̈n ëbɛ̈n. Lakin të lök en tuɔl thïn, adek ŋɛ nɔŋ këden ë looi tɛ̈n, ku ŋɛ nɔŋ këden ë looi tɛ̈n, ku aluel abaai ë dït, ë lueth, baai ë kën dït. Ë kën yïn muɔl an Anyaŋ looi, na nɔŋ raan cï unity cï kɔn, kë jɔl lɛ̈k Macar Ayuɛn, ku lueel yïn Macar, nɔŋ raan ŋuɛ̈ɛ̈n cï unity de Pathuyith Juba cï kɔn. Ë kënë looi wëya, ka ben kɔc cieŋ apiɛth. Yïn Anyaŋ Kuɔl, kɔc acï röt leec abac ayï Nhialic, ku ya yïn ku wän muth wei kɔn lit piɔ̈ɔ̈th. Ca nyaŋ jäl. Okay. Man tɔ̈ yïn bɛ̈ny Aliap yic. Bɛ̈ny Aliap diëk këdu, yïn Anyaŋ. Kɔɔr ba looi apiɛth, ku ba yï cin maar wën ë bul, ku ba Pathuyith ba taak ɣɔu. Kënë alë ba lueel aya. Yïn Engineer Col, acï thaadu bɛ̈n, ke yïn gam bäny. Ke kënë ca lueel ke nïn ka. Ku lueel an bï dhil jäl. Patöök ku nhiaar kï ka bï bɛ dhuɔ̈k, bɛ röt tɔ̈. Yïn kɔɔr baai tueŋ. Ku man kɔɔr baai yïn, thöi aa kɔc da. Yïn cï lëu bï lɔ bɛ̈i, Pathuyith ku yïn muk bɛ̈ny Patöök. So gam ë kënë, ku ba kɔ̈u lɔ gëlë, ku ba döŋ yïn lääu. Ku yen ka yï cɔl piëëc, na ca piëëc, ke yïn löŋ ayï dhil riëëu, na cï run ku thök, thök ke rou, ke constitution ë cuk lueel ka tääu tëde. Anu target wäär, we mïth Pathuyith run cïn wäär, wo luɔi ke ŋuan, aya kan piny, ku ber kɔc jam thïn. Ku acïn raan ber yiɛ̈n bäny abac piny bï lɔ kɔɔr pande. Ba dhil a lueel ka kaar, ku kënë lueel Mabiöör le, ana de ke objective ku, ke kɔɔr yïn ke bäny abuk aa gär piny. Bäny jɔ lɔ ke lɔ nyïïr dït cïn we wɛ̈ɛ̈tkë. Man ben ka gär piny, bäny cï bɛ kɔɔr abac. Ba dhil a kɔɔr yïn cï piɔ̈u tɔŋ. Man yïn Ayuɛn, wä tueŋ bäny ye pɛ̈n kɔc cïn baai, cïn yïn nɔm baai bï bäny cï yïn yic. Can aye lueel abɛ̈ny, ku nɔŋ kë bɔ̈ wekɔ̈u, ka dï pande. So, cɔl rɔt piny, ku naŋ pandun yïn yök thïn. Ɛn cï thök. Wek diäär Pathuyith, kɔc wën cieŋ uniform kɔ, ee lueel, ayï kɔc bï lueel a uniform. Uniform cï miɔɔc të wën, ku ye tëdiɛn ya tak en, en Mayɔm ke cie uniform cï tɔ̈u baai, ee uniform cieŋ ëmën. Uniform cie lɔ miɔɔc, uniform tɔ̈ baai. Kë nhiɛɛr ku jël akë diɛn ë kum wën ka yïn kɔn ë cieŋ uniform kerou. Yöŋ kɔ̈k ë piny ke cieŋ uniform. Ai. So, na lakë kër Mathiaŋ nhial, ke we jäl kë uniform duɔ̈n cieŋ. Ku aye kööl cieŋ we uniform. Ku nɔŋ këdiɛ̈n tɔ̈ we ba ke jäl ke uniform bï jäl waak, uniform acie waak kën cieŋ. Ke kan nhial ke diäk aban ke raan tök aye 100, 100 pound. Ke kɔ̈k ke diäk, ku rin kën aa ke bɛ̈i. Ai. Ai, ke kɔn nhial ke diäk. Ɛn cïn wëu cïn tɔ̈ kënë ɛn. But ɛn, ke thukul në cï ke lueel ke dhiëc yïn akuën piöör. Ɣɔn tɔ̈ ɛn, ɛn ë cä lueel ɛn cïn wëu gäm kek agɔk. Lakin kuany mïth bï ke tääu thukul yic. Ku mïthkä aba ke cuar piny, tɛ̈m tueŋ aba cuar piny. Ɛn mutaked, ke mïth kë nhial ɛn cï tɛ̈m ke rou aca ke cuar piny, ke mïth nhial luel ke. Aca ke cuar piny, ke lɔ na gɔ̈k. Agut cï Nimule, col ŋaŋ kuɔi rɔt. Ɣɔn ca lɔ, guɔ luel ë tääu mïth thukul yic, ee a duty. Yïn cie dom lɔ bäny yic ba lɔ rëër. Ee mïth acï ke bï tääu thukul yic. Guɔ luel ë tɛ̈m ke rou aba ke cuar piny. Abɛ lɔ Bor ke kuɔl tit, go bɛ lɔ luel tääu mïth thukul yic, ku tɛ̈m ke rou aba ke cuar piny. Ee luɔi kënë, ee luɔi assignment. Man aca luel yï thok nhial, yïn ca bï miɔɔc wëu. Lakin aca luel yï thok nhial, luel ë, ee mïth wäär aba ke jɔ pii, ë kɔ̈k ke rou bï a ŋuan. Ee kënë, acïn këdiɛ̈n tɔ̈, lakin anɔŋ network. Network na nɔŋ thukul cï ke lɔ thïn, thukul cïn ke tääu thïn ke lɛ̈k ɛn. Ee thukul abï dhil a thukul nyiɛɛi kënë ɛn, tɛk ba tɛ̈m tök, ka bï a tɛ̈m ke rou. Ka ban ke lui thïn, cie ruɔ̈n kamil, ma ke cïn kë bï looi. Ee ke cïn kë looi ke. Ëmɛn cï piööc man ke ye mechanic. Abï cɔl akuën Biöör. Agut cï wään raan lɔ thiith ɛn kuën mïth ke 13. Mïth ke 13 kɔ̈k ka thök. Man ë kënë task. Nɔŋ wek bäny kɔ̈k section. Ë task. Apiɛth bï raan report nia, report de yic. Ɛn cï mïth ke la ke cak kuɛ̈n. Ku mïth ke, kënë jam wën, ye wëu you know. Akumadun ye kɔc ke de cak kuany. Adhil a thiëër ku cuɔɔya. Ë kɔ̈kkë, ku yï raan jɔ bï thiërdiäk pɛɛi. Ke kɔ̈k yï ka cuɛr mïth ke piny. Yïn lëu ba naŋ, yïn lëu bï wëu tɔ̈, lakin dhil yöök yïn ke thïn alëu bï yï riɛɛr. So ɛn jam ëlä, ë kɔ̈kkun kë, gɔl membership keek. Bäny ë cä bac, ba luel mia wɔɔk wɔ cï mïth ke la cuk kuɛ̈n. Gɔl ku membership man thɛi. ku cï lɔ tueŋ. Ku wëu wën nhial, acie raan ëbɛ̈n ye muk wëu, wëu wɛ̈tkë. Cï nɔŋ raan cï lueel nhial, ku lueel leadership ka, report ken. Bäny Awai, cï nɔŋ raan lëu muk asset. Ɛn Mayɔm wa tɔ̈ ɛn bäny, ɛn cie muk wëu arëët, can na tɔ̈ wëu kënë ɣa, ku bä raan bï ŋɔ̈ŋ nyin, ka gam ke. Lakin we nɔŋ asset, ku we Pathuyith, cak wën we. We nɔŋ piny, ku we nɔŋ karasi, ku we nɔŋ mïth cï ke tɔ̈u thukul yic, ku apäc diäär ake ɣɔɔc, ku Mathiaŋ acïn renovation de looi agut man cïn ë jal ruɔ̈ɔ̈k ke payam. Ë payamduön, acïn ɣöt dït bɛ guɔ̈r mɛn bï kan lɔ kuɛɛŋ, kë nɔŋ ka thɛɛr ke tɔ̈ thïn, ku jɔl kɔ̈k bï dhiɛɛr. Man jam ënë, raan cɔl Sheikh Nur Alɛɛc. Sheikh Nur, ku jɔl a wek, ke wek Pathuyith ëbɛ̈n, wek cï cin kuɔn acak tääu. Man jiɛɛm wɔ Nur cït kënë atɔ̈ Mathiaŋ, ba la yök nhial. Ba la yök. Solar atɔ̈ nhial, ba la yök. Ee kë looi. Wek Pathuyith, wek röt thii, duɔ̈kkë lueel ye bɛ̈ny yen ye ya raan ë luui. Be raan rɔt, raan dɛ̈ be rɔt jɔt, ku lɔ ku looi ɣöt Mathiaŋ, wën na lɔ kamaan, ë ke nyuc thïn. Na cä ɣön ë looi, kïn buk lɔ thɔ̈n 30 miäk, ku luelku wek 30, yak ë raan ye ɣööc piɛth nɔŋ en ka thii kɔɔr Pathuyith ke. Kïn döŋ tɔ̈ thɔ̈pic, ë kën aa luɛɛl aya. Wɛ̈t thökdiɛ̈, aya lɛɛc raan ë cɔl Madiŋ Acol Deŋ, ë raan rëër wɔɔk. Atɔ̈ ë junior position yic, Jonglei State, lakin lon looi, ë lon dït arëët, luui Jonglei, ku luui Bor. So na cɔl raan, ke ke cie cɔl abac, yïn Ayuen Garaŋ Puɔ̈r, yïn cï raan piɛth acä bɛ̈i. Raan ë ye leec. Atɔ̈ cin ka Pathuyith thii, ku atɔ̈ cin ka Agɔ̈k thii. Ë raan ë ye nyiɛɛi mum. Ë raan ë, na ni kën looi awën, ku ca man cïn en ke cïn tɔ̈, ke dï ca rɔt wɔ. Lakin man cïn en looi, yïn cï wɔ luɔny yïth bei wɔ thiëëk ku lɔ wɔ kɔc tɔ̈ ënë. Ë täŋ ë, yen ke ya täŋ raan nhiar baai. Ma ya wɛ̈t ke ya bïny lɔ ku abïny bɔ̈, ë cie ba ya receiving, ku yïn cie bɛ gɛ̈ɛ̈r. Man yïn Madiŋ, yïn lɛc arëët. Yïn nɔŋ a lot of commitment, suppose ba ke looi, but yïn cï rɔt gam ba bɛ̈n. Ë kërë ba thou yic. Kë buk jäl looi aa käŋ ke rou. Cieŋ acä gɔl, ku cieŋ abuk muk wedhie. Number one, acuk kɔɔr bï ya nyanda bï lɔ tɛɛm, kïn cï ber thiëëk, ka luɛk anyan bä thiëëk, ke kën Madiŋ ka lɔ thiëëk. Kën ë ca lueel, ë cuk gam. Wɔ yï Mayɔm, ë dɛk akuën wɔ miäk. Ku lueel, nyan bä thiëëk, yen ke Madiŋ Acol Deŋ, yen ke cï lɔ nhiaac, ke cï ka kën bɛ thiëëk. Ku nɔŋ kë le yen thiëëk diäär ke rou, cï lëu bï tɔ̈. Manë na cï jël thiëëk, ke cie këda woi bä thiëëk. Ku thiëëk acuk gɔl cök nhial, muc ye wëndu, thiëëk acuk gɔl cök nhial, woŋ ë bɛ̈i. Dɛ̈t ë rou, wek kɔ̈kkë, Mathiaŋ Payam, atɔ̈ Madiŋ Acol të cin thïn, bɛ̈nde bei. Raan ë leec can bï dɛ bɛ looi miäk kööl. Ɣɔn ë cï idea de ë cï bɛ̈ɛ̈i nhial, go lueel ya, idea ë tɔ̈ kenë Pathuyith, lakin yïn, yïn nhiaar Pathuɔ̈udu, ë kënë abï jäl dɔm thok, ku abuk jäl luɔi wedhie. Manë bɛ̈n bei Mathiaŋ payam, acï Madiŋ ë cï dac taak, ku jɔl luɔi. Manë yïn Madiŋ, yïn cuk leec, kë Pathuɔ̈udu wäär ë rɔt lëu. Ku bï jɔl a challenge, ë ba kuɔi lɔ looi, mi aba celebration kuɔi looi. Ke challenge kɔɔr ba jäl ba looi apiɛth can bï we nyic. Aɣeec Bor, we wɛ̈tkë, wël aa juëc arëët, wël aa kɔc wuɔ̈ɔ̈r nyïn. Lakin akɔɔr bï nyuɔɔth, akɔɔr bï ya nyuɔɔth. Ëköölën, kuru aa tik dɔm tiŋ Pathuyith, koor ë cie tï. Go lueel yï tiŋ tënou, go lueel an tiŋ Aɣeec Bor, go lueel ke jäl dit. Ë bï rïïr ë nɔm cï bï jäl lueel mïth cɛn cï dhiɔp, ku cak ke be lëu Ɣeec. Ku kënë adhil naŋ kɔcken ke ye looi, nɔŋ kɔcken muken. Lakin aa ye thɔn akuëc yen ë käŋ, ku run nɔm wën cï ke dhiëëth, ke cï ke tɛm, lɔ cï ke tɛm koor ëbɛ̈n. Thok rin aa ye ke biɔ̈ɔ̈k. Rin aa ye ke biɔ̈ɔ̈k. Yïn Agɔ̈k, ee yïn Nhialic kë luɛɛl. Raan ye woi ke tɔ̈ riɛɛr ë cin, ë dɔ̈ɔ̈r, yen ke ye piɔ̈ɔ̈c kɔc. So piɔ̈ɔ̈c ë dɔ̈ɔ̈r, wɔ cï kɔɔr buk bɛ, buk kɔc aa woi kë nɔŋ question lëu bï tɔ̈, aliu, aca kɔɔr. But riɛɛr aye tei, ee yïn Garaŋ puɔ̈r rëër man köölë, ku bï rɔt kuën bï riɛɛr miäk kööl, ku bï rɔt yuɛ̈n bï riɛɛr miäk kööl, ee tei ye. Man ɛn jam luɛl, lɔ lou Pathuyith, na lɔ lou, ke Pathuyith lëu bï rɔt lou. Ku yïn lëu ba kɔ̈k bï kɔ̈k Pathuyith aa lëu ba ke baak. So yïn Ayuɛn, mat ë cin wën ke kɔ̈kkë. Raan jam arëët, raan jam arëët, ë yïth lueel cie tɔ̈ cuɔlic. Tɔ̈ ɣɛɛric, yïn cath ɣɛɛric. Cath ë tëdun wäär ë yic, Nhialic yïn bï a bɛ̈ny köölë. Lueel yïn ke lueel, ku tëdun yïn käŋ da thïn, yïn bï a bɛ̈ny köölë, dhuɔ̈r rɔt ɣɛɛric. Dhuɔ̈r rɔt ɣɛɛric. Dun rɔt cä në wei thiɛthïn, bï la na wei cï bï piŋ kɔc yith, bï ya tɛ̈ɛ̈k cuɔlic. Dhuɔ̈r rɔt ɣɛɛric. Raan dɛ̈ ba leec ya ë Maulana Bol Aliɛɛr, ë jäl ënë. Lakin ënɔŋ kɔc kuɔn piëckë, thɔn Akuëi kadï, ku Maulana Akuën Maŋaar, atɔ̈ kenë ye. Raan ya raan ë tɔ̈ kenë week, yen ka yak duɛɛr, raan bï kɔc kuɔn nhial yak duɛɛr. Acie yïthï ba raan la bɛ̈i, bï raan arëët tɔ̈. Anïn thɔn, thɔn wän mäth, muk tënë apiɛth. Ke ca lueel ku luaar nyaai rɔt thiɛth ati yen ka bïn abɛ̈ny, yï aca piŋ apiɛth man yïn kën bɛ piŋ. Yïn kën bɛ piŋ, yïn bï abɛ̈ny köölë. Ee, nyi Akuëi Maliɛɛr, nyi pan Africa. So yïn, muk tëdun. Ɛn cï jam arëët. Wek kɔckuɔ, time alë ba lɛ̈k wek, ke an jam arëët, ee kë cï cɔl ɛn. Unity, ë kɔc cieŋ yïde, ku ye bäny muɔ̈ɔ̈dë, aa cak jany nyin kedhie, acïn kë kën lueel. Paanduɔn ka ke wei Pathuyith, ku wek woi baai keek, ŋɔ̈ɔ̈r ë we kɔc ŋɔ̈ɔ̈r, awoi baai piɛth. Ku të ye wek nhïïm lɔ liääp, aɣoi baai apiɛth, ku wël aa yeke teek. Wël aa yeke teek, anɔŋ wɛ̈ɛ̈r lëu bï bɛ̈ny section bɛ̈ɛ̈r, anɔŋ wɛ̈ɛr lëu bï bɛ̈ny Pathuyith cït man Nyaŋ alëu bï bɛ̈ɛ̈r, ku anɔŋ wɛ̈ɛ̈r bï Macar Ayuen bɛ̈ɛ̈r, ku anɔŋ wɛ̈ɛr Bɛ̈ɛ̈r Mayɔm Col, ku anɔŋ wɛ̈ɛr lëu bï Kuɔl Manyaŋ lɔ bɛ̈ɛ̈r. Wël ke ya aa yeke teek. Lakin anɔŋ wäär yïndun cï wɛ̈ɛ̈r ala lueel, ke we ya käkuɔn, ya ke looi maath, ya ke looi maath, ya ke ceŋ maath. Wek kɔc media, we lɛc keek tɔ̈ cï we tɔ̈. We cï tɔ̈ të wën, we cï dak mit kɔ̈k telepun kɔ̈k lɔk acäk tääu ë jiëu yiic. Atuɔi. Lakin kë ba jäl lɛ̈k week ke, we loi lon piɛth. Ku töŋ ban we thɔn, media ë bɛ̈n ke mushkila. Kɔc aake nhïïm alɔ kuaak, ku lɔ kɔc live, ku bï kɔc live. Kɔc aake nhïïm lɔ kuaak media, bï raan lɔ ku cɔɔl media du, ku lueel an, kɔɔr ba lɔ live. Ku bï kɔc laat, bï kɔc dïïr, ke lɔ gɔl nhial ku lɛɛt keek, ku cäk ke. Na ye raan lɔ live, ku lueel nɔŋ kɔcken bï ke laat, ke lueel liep telepun du yïtök, ku lɔ live yïtök. Acan technology ëbɛ̈n, we aa telepun dɔm yen, ë këdunë, ku telepun ber ye la tuɔɔc, ayeke trace, ayeke nyiic. Ku na lɛ̈k yïn bï dhil laar mahakama nɔm, ku na le yï laar mahakama nɔm, ënɔŋ raan cï dɔm ke group Bor, ku jäl la thiic thok, jäl laar ɣön en kɔc thiic, go lueel, acï bï lueel, ke mama ke akuɔc piɔ̈ɔ̈c. Ee, lueel ke mama, na cak baba jam, ke yï mama lueel loi wulë, dun piŋ kënë. Ee group. Mënë akuma, ata ye piɛth, kɔc la live, tɔ̈ aɣeer diaspora. Ayen kaken, ye akuma ciɛ̈t ke cï ke woi ya, but aye ke tom tɔ̈u maath, aye ke tɔ̈u ke. Ŋɛ̈t ye cie jäl. Documentation cie jäl, aye tɔ̈u. Na lɔ bɛ̈n mi aköldä, ke bï lueel athiëc ke raan ë ke ɣɔn ë lueel ku bïï ke, lueel ke print. Wala na thaa tɔ̈. Aye documentation yïk looi. Pa kënë athɔn wek, ke wek kɔc media, luɔi ke lon piɛth, but apiɛth bï wek ka riɛu, ku bï wek ka leec ke lon luɔi ke. Ka juëc ya, ya ke kony through media. So we media cï döŋ we diäk, nɔŋ media de tɔ̈. Cie raan media. Acïn ka cien tɔ̈, ku we diäk. Anɔŋ thaa cï wek ka yök, ke raan jɔ rɔt lueel, we nyiɛɛi ke gup, cï raan bï lɔ bɛ̈n miäk lueel an, ë tɔ̈ ɣɔn ëkööl. Oh, we diäk man, wek a döŋ man, wek a cä le dɔm, ke raan kërë. Ai. We cä ke ŋiɛ̈n apiɛth we diäk, kar ke apiɛth, wɔ bï ye ɣɔn week. Baidït unity, ë ka yïn Manyaŋ Makuei, ku yïn SG, unity Baidït ka. Mɔ̈k apiɛth Baidït ë kën puɔth. Anɔŋ ke cɔl Greater Baidït, ka bï cɔl tɔ̈ ya. Ku duɔ̈kkë piɔ̈ɔ̈th riääk, nɔŋ raan yï piɔ̈u riääk, ku luaar bï kuɔc gät. Cï guɔ woi cï Baidït cï puɔ̈k. Lakin Baidït atɔ̈ tëde, bï ya cɔl Greater Baidït. Abï cath maath, abï cath maath ya gut bï la bɛ̈n ke county. Thɛɛr kɔ̈k, le wek ke nyiɛc dhiëth yic apiɛth, lueel atɛny pec. Ke ka bï bɛ̈n ke county, baai dït duɔ̈n, ku ka bï a masulia duɔ̈n. So wek, yïn Manyaŋ Makuei, baai dït ë tɔ̈ wecin. Ku wɔ bï tɔ̈ wën wek, yïn Nyaŋ Akuei, chairperson, lɔ tueŋ wën londu. Wɔ tɔ̈. We bäny ke section, wedhie, ɣɛn ë advisor duɔ̈n wedhie. Ku ɣɛn ë advisor Nyaŋ, acïn raan maan we yiic wedhie. So, anɔŋ kë kɔɔr raan bï nyiic, or kɔɔr raan bï luui apiɛth, Thamka, bï naŋ kë döŋ, ke min bäny, kë raan kuen Biöör, yen piny wandï. Wëu abï ke lɔ̈k dhöl, abï ke luɔi, lakin piny tï acï bï thök, abï döŋ ke tɔ̈. Ai. So, ɣɛn ë advisor duɔ̈n wedhie, gut cï Nyaŋ Atït. Agut cï Macar Ayuen ya, ɣɛn ë advisor de, ka na nɔŋ kë cïn a consultant, ka lëu ba lueel, Macar dït yen ke. Because ye lueel a raan dït alëu naŋ de bɛ̈ɛ̈i. So ɣɛn ë tɔ̈ wën wek, Nhialic kën wek, muɔ̈th duɔ̈n, ku la dhuk, ke ka ba lɛ̈k Diktor Riɛk Gai, ku luɛl paan cɔl Agɔɔk, ku yï cɔl paan Pathuyith ëbɛ̈n, amathiin ku ka mit piɔ̈ɔ̈th. Ku akumadun ë akumaden. Akuma, ë lëu bï lueel ka akuma Pathuyith. Because ë lɔ Mathiaŋ kë cï kur. Cïn buma cïn lɔ thïn. Yeah. But cï lɔ ka cï nɔŋ kɔc ye dhil laar, dhil ayï Macar ye laar. So mabruk Macar. Rin, ë muɔ̈th. Mabruk. Akuma ye laar tɔ̈ kɔc thïn, yen ke yen services, yen ke yen laar, cïn akuma lɔ rökï. So keep that spirit. Matkë wecin, wek kɔc kɔ̈k, wek cak leec, na nɔŋ raan de can määr de wek, diäär, yak diäär Pathuyith wala yak diäär ka Gɔ̈k? Ha? Oh, okay. Oh, ka piɛth we jäl, we ba jäl bɛ yï. Ai. Ku we maktab, wɔ bï tɔ̈ wën week, acïn de an liu thïn. Na nɔŋ idea bɔ̈ nhial, ku nɔŋ kë kɔɔr bï supported, kɛn tɔ̈ wek wedhie, ë lɛ cïn bɛ̈ny section, nɔŋ idea de në development de bɛ̈ny nhial. So acïn kë ban we promise, but kë tueŋ ba looi, ake mïth kë nhiëër cä ke lueel ke ŋuan, ka ban ke tɛ̈m tueŋ aba kan gam. So kënë, alɛc ɛn we, we cä ke leec wedhie, bɛ̈n cï we bɛ̈n, we kɔc cï tiit agut cï dhamani. Alɛc duɔ̈n kënë we. Atɔŋ Jɔk, baai ka, pan Agɔ̈k, yïn raan töŋ senior youth, baai ka, pan Agɔ̈k, yïn ke raan töŋ cï döŋ. Agut cï IEC alɔ ka jäl, IEC tɔ̈, ë jäl. IEC, bɛ̈ny IEC cï jäl, ma ke jäl ëbɛ̈n. Ai. So, sukur ë okay, but kë cɔk kɔc gääu atɔ̈, but acie kë ber lueel, kɔc dït kuɔ acuk ke gäk. Na nɔŋ occasion kuɔn tɔ̈, ke wek Pathuyith, ku ca ɣɛn a cɔɔl, an bï a tɔ̈ wën wek kɛn mɛnhdhuɔn. Ku week, kë ba looi, yïn Nyaŋ Atit, we bäny ke section wedhie, gätkë kɔckuɔn cï thök thukul kedhie, ku ke kueer raan yak gɔ̈r, ku bï a tɔ̈, bï yak tääu maktab Nyaŋ yic. Tɔ̈ ke tääu maktab nhial yic, na nɔŋ kë kɔɔr, anɔŋ raan kɔɔr, ye muhandis. Ku tɔ̈ Col Garaŋ Reu ke kuëë Col. But wek kɔc nɔŋ power tɔ̈u wek ke thïn, ye wek kɔc kuai. Duɔ̈kkë lööm wepɛ̈i, yak lööm through leadership, yen ka yen kɔc laar nhial. Lui lööm section lui cï tök. Yak lööm through leadership, yen ka yen leadership yen ka motivated. Ku yen ka yen ka kɔc looi, ku yen ka yen piɔ̈u lääu. Bɛ̈ny ë lɔ̈ŋ kɔ̈kke. Ku kɔ̈kke aa lɔ̈ŋ bɛ̈ny. Man ee kënë ke thiin kaar ba lɛ̈k wek, wek cak leec, Nhialic kën wek, an bï kɔc tɛ̈n rin ku Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik.